Gdje si? Uđi. Oni ga izbacu po vrba. Astor. Gdje si, Bujeć? Gdje si? Astor. Uđi. Uđi, budalo. Gdje si? Oće, ja sam vas. Opet je naučio da Miko stavi nogu i češe ga nogu. Nogom. Eto, kolica, hej. Uđi. Nemo. U ovaj čov. U kolica, ovo moram izručiti. Ovdje ima rana.